Politsei pidi laiali ajama Tallinnas Männiku karjäärile kogunenud driftijad. Noh, kuidas me jälle driftima sattusime? Saime vihje, et Tallinna külje all Männiku jäärajal käib uhke kummivilistamine ja külgees libisemine. Ja kui meie kaamera nähti, siis lükati meid autosse ja vastu vaidlemiseks võimalust ei antud. Siin ohtlik ei ole vä? Mis siin ohtlik on? See oli üks kõrvulukustav vaikus. Autojuht Vassiili väledad käed ning täpsed jalad Vassiili suunavad järvepealsel Männiku jäärajal turvaliselt ringi. Kiirused ja bensuhais võtavad pea pööritama. Wow. Siin peab ikka kõvasti kinni hoidma. Ja see auto on sul driftimiseks või? Täna ossin nüüd, et kätt harjutada. Okei. Mitmenda korda sa täna rajal oled juba? Mulle meeldib, et ohu tuled on peal, vaata. Korda olen juba las. 20! Ossa kurad! Driftimasinaid oli kohal mõnuga, kes tuli motikaga, kes tuunitud pemuga. Vassariks on ka kohal hoitava. Mis piruet siin käis? Ohu tuled peale. Oh, see vend tuli piruetist välja. Lükkab edasi. Äge! Jääraja kommuun oli sõbralik, pakuti isegi alkovaba klõgi ja ei läinud kaua, kui meid võttis peale juba Raido tandem sõitu tegema. Ta ei karda, et siin jääst läbi vajub. Kalamehed räägivad, et 39 oli kohati mõõtmiste tulemus isegi. 39 sentimeetrit jääpaksuseks siis. No see on sitaks. 40 sentimeetrit, see on meeletu rest. Nii kui mina load kätte sain, tulin mina juba igale poole jääradadele proovima ja testima. Ja... Paraku nii lõbus kui see ka ei tundu, on kõik, mida siin näete, ebaseaduslik. Peagi saabuski politsei, kes asus rada tühjaks tegema. Sellised üritused peavad olema korraldatud. Selleks peab olema keegi kõigepealt ennem uurida jääpaksust ja jää vastupidavust. Hetkel see ei ole keegi teinud. Ohu vältimiseks paneme seda ala kinni praegu vastavalt korrakaitseseadus paragraf 44, ehk siis kehtestame Ma mõtlen ka, et minu mõelest samamoodi, las sõidavad, nagu, jumal pohj. No ma saan aru, kui see on mingi eravaldus, vaata, siis on nagu mingi veits vittus, aga nagu üleüldises võitmises. Mina arvan, et jumal pohj, las majandavad. Viibimiskeelu ja siis kohe jõuavad päästjad siia, panevad seda väravad kinni, panevad lukku siia, ma panen politsei lindi siia ka, et need, kes... Aga enne aetakse inimesed ikkagi välja? Jah, kõik kindlasti, jah, andakse vastava info ka. Aga kas nad käivad pidevalt siin laiali ajamas või noomimas? Ütleme, et tavaliselt tulevad probleemid siis, kui siin on mingisugused tehnilistele nõuetele mitte vastavad autod, mis teevad väga palju lärmi ja need omakorda hakkavad kohalike inimesi häirima. Et muidu nagu siukene nagu meie oleme siin tänavasõid autodega lihtsalt. Ohu, kurra. Uues 25 miinust ja muretsevad, et kas on piisavalt jää, see on ka naljaks. Kui sul tead reaktsioonid praegu? Kas siin on vahepeal lube ka küsitud või on siin pidevalt selline illegaalne tegevus? Kahjuks ei ole. On varasemalt seda luba küsitud, aga tänasel päeval kas see luba on, et selles mõttes mina ei organiseeri seda asja siin, et mul puudub selle kohta info kahjuks. Kõigepealt peaks seda oma valitsusega, siis vallaga seda kooskõlastada ja kui vald annab oma luba, määrab vastava isiku, siis üle üldse probleeme. Samas suht timm ju, mõtle, oled seal samas mingi elad, vaata. Siis tuled sinna hommikul, teed kuradi aiad lahti, vaata, paned Facebooki mingi jõu Männikul vaba, vaata, lennake letti ja siis tõmbad lihtsalt iga venna pealt, võtad kümpsi. Tavai, pange hullu. Ja lahti oleme kella 6, nii et pange hullu ja ise põksud seal, paned RP-d, viikendit. Järgmine vend tuleb, sirutad käe välja, ops, kümps, jälle paned viikendit. Ops, jälle kümps, paned viikendit. Ops, jälle kümps, paned viikendit. Ops, jälle kümps, nii, ja nüüd viikendis tõmbad S-auto, põmm, maksad paffile ära, põraki, timm, nii, ja järgmine klient, kümps, paned viikendit. Noh, tõmbad pagassist väikse klükkari ka käima viieka eest ja türa elu nagu lill ju. Meil vähemalt politseil on kellegi käest küsida, et mis juhtus ja miks juhtus. Kas sellistel üritustel paistab silma näiteks, ma ei tea, joobes juht, lubadeta juht, illegaalseid autosid? Siin rohkem jah, sõidukite tehnoseisund ja võibolla...
kordi tehno seisund, millest nad räägivad? Tehno seisundist. Need vennad ei ole isegi tee peal. Nad ei osale liikluses ja vennad mauravad mingi tehno seisundi üle. nagu türa, ma võin oma maal sõita kuradi mingisuguse kuradi 48 aastat vana traktoriga niimoodi, et türa CO2 tuleb rohkem kui kuradi 85 tonnist betooni valamisest. Aga kui ma lähen nüüd jääraja peale ja siis mul mingi signaal ei tööta, siis on putsis. Mind tuleb viivitamatult koha peal hukata. Lubadeta juhid. Ära ei ole uppunud siia. Nad pidid sinna kuidagi saama või? Ei no see, et kuidas nad sinna saavad, see on teine asi. See on täiesti teine asi ja see ei ole mitte kuidagi seoses sellega, et mida nad seal praegu teevad. Kõige mõistusega võtta, et tuleb kuulata seda, mida teised räägivad. Ja kui sa tuled treileri peal just täpselt, siis see on ju täiesti legaalne. Kus on lootus, et see jääkihtide vahe on siis ära sulanud. Ja see on nende tegemata töö mitte seal koha peal, vaid see on nende tegemata töö siis seal kuskil maante peal või kus iganes linnast väljasõidul või kus nad seda tööd ka tegema ei peaks või jälgima seda kuradi tehno seisundit siis. Jääda ja ei ole mõtet liiga vara peale. Palju õnne kartuun, tänud Uko. Aga mingit konflikti ega rüselust driftijatel ja politseil polnud. Lihtsalt tehniline detail. Siin sõitmiseks peab olema luba. Jääb vaid loota, et seda edas pidi vale venda, pohve. Kalameeste jäämõõtmine. No palju õnne rolts ka sulle. Mul on bemmil uued kummid. Normaalne eluraisk. No jah, ma ei tea, veits imeerik on. Selles suhtes mina arvan küll, et türa inimeste peaks olema 100% võimalus neid jääradu kasutada ja mis iganes. Last türa lükkavad sinna mingid kuradi kohad endale valmis. Las nad türa sõidavad ja naudivad türa. Pigem las nad olla seal versus see, et nad türa mängivad lolli kuskil tänava peale ja siis nad tulevad sõidavad su naisele või lapsele või su enda kuradi autole kuskilt külje pealt sisse. Antku minna türa. Las nad õpivad, las nad proovivad, las nad teevad türa. Ja siis on mingi probleem, et tura küll te kogu aeg kogunete siia ülemiste parklasse ja nüüd meil ülemiste parklas on nii mingi vävävä. No nii, ja siis kui nad türa lähevad kuskile teevad nagu päriselt midagi, siis on jälle probleem ja nad tuleb viivitavatult hukata. Nagu mida vittu? Mis sa tahad saada? Kord vaimu aiged reist. Nii. Muidu ongi iga kolmas nisa näeb lume ja jääga. Jee, türa. Täna ka ma sõitsin mingisuguse Audi taga, türa. Mina ei tea, mingi Audi A6 või mina ei tea, mis kordi asjad oli. Mingi paksu persega see mingi universaal. No ja täitsa vittus, no. Saad aru, vend lihtsalt ei sõida üle 35 km tunnis. Lihtsalt eksisteerib. Oi, putsi, no. Ta lihtsalt eksisteerib, teda nagu üldse ei koti, et tema ümber on inimesed ja et no, üldse midagi kuskil veel on. Null, ei olnud mingit vahtralehte, mitte midagi. Ta võis olla vahtraleht, aga igatahes klaasi peal tal kuskil midagi ei olnud. No türa küll. Ma arvan, et see võis olla küll mingi noorem juht, sest ta ei olnud mingi kõige uuem auto. Ma ei tea, ta oli ikka mingi, ma ei tea, mingi 15 aastat vana äkki auto. No mingi 2000 aasta pluss auto, aga ikkagi nagu. No türa, mingi, lihtsalt mingi hälvab. See on tihti liikluse vahtra lehti või? Ma sõima kõiki türa. Mul jumal pohvi, kas sa oled vahtra leht või sa oled türa mingi 40 aastat sõitnud. Kui sa taun, siis sa oled taun türa. Ja täpselt nii lihtne ongi.